รวมตัวอย่างคำและประโยคของเสียงสระเออในภาษาอังกฤษ ในประโยคจะอ่านซ้ำ2 ครั้ง ฟังและฝึกอ่านตาม Kurt. Purse. Kurt carries a purple purse. Kurt. Purse. Kurt carries a purple purse. เคอร์ถือกระเป๋าสีม่วง Thursday. Birthday. This Thursday is my birthday. Thursday. Birthday. This Thursday is my birthday. วันพฤหัสเป็นวันเกิดของฉัน Dinner. Serve. Dinner will be served at 6. Dinner. Serve. Dinner will be served at 6. อาหารเย็นจะเสิร์ฟเวลา 6 โมงเย็น First. Dirty. Wash your hands first because they get dirty. First. Dirty. Wash your hands first because they get dirty. ล้างมือของคุณก่อนเพราะว่ามันสกปรก Flower. Prettier. This flower is prettier than that one. Flower. Prettier. This flower is prettier than that one. ดอกไม้นี้สวยกว่าดอกนั้น หวังว่าคลิปนี้จะช่วยแก้ปัญหาการอ่านให้แก่ผู้เรียน เจอกันบทเรียนหน้า สวัสดีค่ะ